sadang manate. Dua kali karajo abua Ayah bu arajo di ate. karason koraso den tapua Inyo berere. diulang ala bali akan yang Akan yang giliran taji. pamulo bujangan kok kapan yang Awak aranca indak babini. dibaco ala bali akan yang Aikan yang ada budua. ulah sampili kariang Marando salamu mua. dibaco ala bali iduang Idung tunggal ke bawah. bujang sama na bingung Awak katanya ke bawah. dibaco ala bali iduang Idung tunggal ke bawah. ajale inyonan bingung Urang ke ladang inyo ke sawah. apo karajo talingo Alingo tunggu di lereng. iyo malewa mambao Indak pandai lalu ngaireng. apo lagu no bibia Ibia kulai amangulai. ajale inyonan pandia Indak anamu jadi rapulai. dua kali karajo bibia Ai bibia kulai mangulai. ajale inyonan pandia Ola alabu katanya gulai. apo lidu no dagua Dagua awan talan tua. balaki orang pamabua Pani awak bawa pulang. dibaco la bali ada gua Ada aku ada bagan gua. aja koraso den tapua Inyo lebih ni orang. disuruh ke bukit tinggi nyopai ke simpang tigo Suruh inyo babi ninyo cari nana jando. onde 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 disuruh ke padang mage nyopai ke simpang baso Ado sayang sakit de inyo lama tiraso. onde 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 disuruh pai si jonjong inyo pai kamu warung Sakit sasakan nanakan dosa pilih karyang maurangnya. onde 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 salianan bujang tanam babi ci ajuwo Kaya muanyo ke sungai yang de nai sadang marando. onde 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 kain sarung tak bulia tinggal jalebana inyo marando De udah jauh elaba alabara urang tu bini. onde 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 acalia uninan itu na baju hitam siap pulo Nan mangan katuju marando lah kasah donyo. onde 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 tengah malam basarawa pendek kau nak takut ide anjang kilo Dede nai dai mau perunciangnya saban tu asulo. onde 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 Nang lagi nyanginya. Lagi nyangaginya. Lagi nyangaginya. Ayah pokara jo bau. Nama di udah anak ketuju. banyak sedang mau jua Pokara jo siku. siku pertama mata Di majalah na baliku. ada situ adik lepas kuda Pokara jo jari. jari tunjuk manu jua Udah lah banyak bini. ada takut jadi dua indua Apo jo katia. akapi akamapi Lapatui anak ada banyak. ala tampil ala suyupi Pokara jo susu. susu di dalam kaliang Udah kalau baik itu. di temawa kaliang Pokara jo pusek. pusing di bawah dado Banyak di situ si rawa pendek. sampai ke gigi dan siang kilo Pokara jo pinggang. tinggalin kalau malengo Sama lain anak kapu agadang. ada ikut di badago Pokara jo bao. bau putih sama mutia Malebana dina mambao. ala tajuntuki ke batang air Salia kara jo rangga membuat kopi di siko. ayah buatnya karibo banal sarang kutu kecerang siko Di mana kini anak kandung tolong sampaikan. ala biar anak badendang Apo lah kara jonyo. inyo mampu salung Itulah rumahnya. ada iyo lata tunjuang Bani ede. ay la atiaden Oi lo tak ada. aba pagui batuang ma Kan dua deh. oke